Паян Чувашкредитпромбанк лицензисӗр тӑрса юлнӑ. Эппин, малалла ӗҫлеме ирӗк ҫук. Раҫҫейӗн Тӗп банкӗ Чувашкредитпромбанкӑн лицензине туртса илнин сӑлтавӗ – федераци саккунне пӑсни тата Тӗп банк йӗркине тивӗҫлӗ пурнӑҫламанни. Халӗ Чувашкредитпромбанкӑн счечӗсене хупса хунӑ, банк карттисем те ӗҫлемеҫҫӗ. Раҫҫей Тӗп банкӗн Атӑлпа Вятка тӑрӑхӗнчи уйрӑмӗ халӗ йывӑрлӑхсене татса пама ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Чӑваш Ен Правительстви те ку ыйтӑва сӑнасах тӑрать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсене йывӑрлӑхра хӑвармасса пӗлтерчӗ. Чувашкредитпромбанкра паянхи кун тӗлне организацисемпе уйрӑм ҫынсене 4 миллиард тенкӗ яхӑн укҫи упраннӑ. Вӗсене тепӗр икӗ эрнерен тавӑрса пама тытӑнӗҫ. Нухрата урӑх банксенче илме тивӗ. Ҫак йӗркене Чӑваш Ен финанс министрӗ Светлана Енилина ӑнлантарса пачӗ. Банкри укҫана тавӑрас тесен чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗччен кӗтмелле мар, ыйтӑва халех ҫырмалла. Ӑна еплерех хатӗрлемеллине республикӑн Финанс министерствин сайтӗнче уҫӑмлатнӑ. Чӑвашкредитпромбанкра хӗрӳ лини ӗҫлет. Унта 309 349 номерпе шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.